Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Aijjar e video mazé structure part 7 or saiyum. Endilla eggúa hotá no hoiya. Ar keéngorí modot gorí farim añí toré? Híte ar keéngorí lekíbo? Híte ar keéngorí zaibo? Ar keéngorí en eggúa no hoiya. Tóile aijja structure ibáre saiyum, ibáre keéngorí use goré, hoçé use goré, ibáre saiyum. Hás gorí beca beci zoruri óibo fottí eggúa endilla buli goré, zará no zane taralla buli goré. Ar video beca beci share gorí diban. Aiyó tóile cúru gorí. Tóile structure óilde how else, how else plus into sentence aibo dé, ze honó eggúa sentence aibo. Tóile how else, how else mani óilde ar keéngorí. Ar keéngorí añí zaiyum, ar keéngorí añí toré modot gorim, ar keéngorí híte lekíbo. En eggúa no hoiya ar keéngorí. Tóile how else mani óilde ar keéngorí. Tóile añára ibálla hoggúa sentence sai. How else shall I give you? Ar keéngorí añí toré diyum? Ar keéngorí añí toré diyum? How else shall I give you? Ar keéngorí añí toré diyum? Tóile number 2 mazé sai, how else can we do it? Ar keéngorí añára yián goríyum? Ar keéngorí añára yián goríyum? How else can we do it? How else can we do it? Añára ar keéngorí yián goríyum? Number 3 mazé sai, how else shall I tell you? Ar añí toré ar keéngorí hoiyum? How else shall I tell you? Añí toré ar keéngorí hoiyum? Tóile number 4 mazé sai, how else can I help? Añí ar keéngorí modot goríyum? How else can I help? Añí ar keéngorí modot goríyum? Tóile number 5 mazé sai, how else can I give you ideas? Añí toré ar keéngorí idea diyum? How else can I give you ideas? Añí toré ar keéngorí idea diyum? En eggúa no hoó, tóile ibáre keéngorí, how else can I give you ideas? Tóile number 6 mazé sai, how else can he write? Híte ar keéngorí lekí faribó? Lekí de dure, híte ar keéngorí lekí faribó en no hoó. Tóile how else can he write? Tóile number 7 mazé sai, how else will she do? Híbe ar keéngorí goríbo? How else will she do? Híbe ar keéngorí goríbo? Tóile number 8 mazé sai, how else can I make you happy? Añí toré ar keéngorí kúci gorí farim? Mani añí toré ar keéngorí kúci gorí farim? How else can I make you happy? Añí toré ar keéngorí kúci banai farim? Tóile number 9 mazé sai, how else can I support you? Añí toré ar keéngorí ore support gorí farim, keéngorí modot gorí farim? How else can I support you? Tóile number 10 mazé sai, how else will they give you ideas? Hítara keéngorí ore, ar keéngorí ore toré idea dit faribó? Hítara ar keéngorí ore toré idea dit faribó? How else will they give you ideas? Hítara toré ar keéngorí ore idea dit faribó? Acá gorí buzí faijjó buli ore. Hás gorí daily life or mazé beca beci use ó. Video cúrut lóti ahir foijjonto sai de yíanolla buli beca beci cúkuriya. Ar video beca beci share gorí diban, fottí eggúa báiyain zana fán. See you next video.